If I tell you say I come home, some of you go confuse. Now I get one pikin from this town, him name na Felix Ohiwerei. Not true? Yes. Felix Ohiwerei, eh? Na the second Nigerian chairman for Nigerian Breweries. Me, I be the fourth Nigerian chairman of Nigerian Breweries. Ohiwerei na the first person wey bring this town onto world map. I hear speaker, I hear my brother. This time no be for apprenticeship, no be for check check. This time na who fit do am. We know the power wey una get. I take God beg una, una get power. Make una change narrative. Things dey change. Make we work so that things go continue changing well for us. You know, in 2015, $1 na 158 naira. When they finish last year, before they start this one wey dem start, $1, 900 naira. Today, $1, 1,500. So we no even fit do anything with dollar again. Fish we no fit buy. Person no fit use tomato cook. Everybody now dey do cucumber and some kind funny leaf. Man wey dey chop three meat before, him wife go cut one meat into three. So the man go think say he dey chop three meat. You know, everything don scatter. This na Nigeria wey the money wey we make from oil, we fit get seven Dubai. Na we get people wey no dey chop, wey no dey go school, wey no dey go hospital. Na disaster. So time don come, make we change am by ourselves. And na una go decide am. If una decide say make we go forward, e dey una hand. If una decide say make we go backward, e dey una hand. You know? The plan wey we get for this state na to move this state to the next level. And if as governor, I'm working with a speaker like him, nothing go hold us back by God's grace. If e no be man wey sabi, we no go vote any other person o. We no go vote. If e no be PDP,